Mate, tua bel nang teel hi mawk ai te maw. Ai a guai. Hih ka zu dawndawn zong Topa tawh ka kinai zong na khawng na ci mawkmawk le. Tua bel hi lo leuleu sam ai ve. Nangmah mai dawn suk nek suk hi na mate. Kha Siangtho nong telsiamsak ngiat ta hen. Amen. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna i tuahkhak thu, i phutkhak thu zong kibang lo. Hong pai khempeuh haksatna khat tek nei ding hi ve. Kei zong deng khawngah ka ci kikhuatkhuat kik lai kai ve. Maw, a pualam a thak lo ka si, nidangah ka gen pen hi na. Kung din to ma zong zatui a ne. Nuam lele. Aw, Topan tampi hong sin tosak. Nidang zan khat hak, zan nih hak. Tua nangawn ah zong a puk nai lo. Suna hun zang ding. Zingsanga zan thapai-a Bible study zum khanah ka bawl pen ihmu nawn lo inah zingsanga thu ngen suak inah sunah ding suak in a zan tak ciah ihmu lo leuleu inah i zawh mahmah hun khawng om ai ve maw. Ang tua laitak mi khawng cina ngei kei leng a nate kei bang hi leh nidang ya nungkum 2022, 22 maw, 21 hiam i pawlpi kumthak thunget liana cikin a ngei ngai ai ve. Lockdown a kihon khit deuh hi lian hi na. A thungen pai teng zong ka vek ua na ngei ngai. Kei zong na thunget makaih ke na ke na masa hi lai ai ve. Ahi hanga tua sung mah ka ciah ma dam. Siama Muangi zong dam lo. Nu Mangek bangin siansuah ke, thu ngetsak ke. A tawpna sikhan bang va pai ke. A ciah ding hi ta. Kah lei a tu ngeungau mah la gim lua. Hong en ve. Kei zong nunga na maw na lo ci, na mah ci. Ka nat lam nung thei na ci, thei mah ci. Tu ne leh ka dam na ci, dam mah teh ci. Nang zong na dam dia ci leng dam tuan lo ai ve. Tuate ka ngaihsut kik tak ciangah aw mate, hena tua bang pipi mah dam to a i hih laitak maw, na khiukheu a a om khawng khat pen i lainat zah ding, i vei ding zah na kivei lo mawk ai ve. I awlmawh ding zah na ki-awlmawh lo e. Lawm lawm khawng kici nuam e. Maw, na upna zong neu lawmlawm tak ei khawng kici nuam ai ve. Kha Siangtho hopih ta hen. Tua bangte hehpih theih nading, aw kei bang khat om na zong, aw Topa, mate, hi na, ahi lo thei lo khawng nangawn ah zong nung koih hun om a maw cih pen Topa nong phawkphawksak hi. Amen. Kong vak khiat khit deuh lian leh zam pen sang pai in ah, sun an nek khit tak cianga hih a kawng na sa leuleu. Ko an ne lai. Amah sang lut kik ta. Om zo nawn lo ei tak cianga i ciah mai nung ciahpih diam ci ke. Nui mai kai ve, inn nuai ka tun uh takteh. Khat dam dia kithawi, khat nat sawm. Liai luai aw mate. Ahi hang ka sung lam dam mahmah maw ka hih manin ka lungkia lo ahi ve. Halleluiah. Lau se lo, phamawh sa se lo. Inn tung thu ngetsak, ka meksak le na sai ciangah thu ngetsak. Tua khit takteh tuilum a tai khawng a nat tak ciah dih cih ken a tua mah order sak ngiat kai ve, tuilum koihna maw. Papite khawng na leisak uh tam thei lo. I zite gim thei ciah mate kha khat a khat vei ta. Zonsak ngiat in ah tua ka leisak pen tuilum koihsak in, hih tawh na kawng na na hihsak in. Tua a lum tawh hih leh nuamtuam sai tak cianga tua kikala zatui zong mengmeng in ah thungetsa nusia in Topan tun damsak, worship dingsak zo. Halleluiah. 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 I natna khawng tu laitak i tuak thu khawng i ngaihsutsut lungngaingai le hang maw, i lungkiat nading nak tam hi ve. Mate, aia, i maitai zawh loh nading tam lua e. Ute naute, tua mah bangah tu laitak nang pen sum zongzong ta lecin na senpi vet theih vet loh hun khawng, pek khat nangawn na khawl theih loh hun khawng om kha ding hi. Dam nading zatui nene ta phial lecin ah la dam thei mahmah lo. Roma lian 8 a neu 28na sungah, ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin, bang cia leh, na khempeuh hong zui dih vo, khat, nih, thum. Na khempeuh, khat vei lai, na khempeuh. Na khempeuh cihna sungah hoih na sak om dinga, hoih lo na sak zong om ding ahi ve. Thusia zong om dinga, thuhoih zong om ding hi. Tua na khempeuh pen ci, a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi. Praise the Lord. Tua na khempeuh na tuahkhak thu, na haksatna, na gilkialna, na dangtakna, na giautauna, na lametbeina, cih nading na theih lohna, na lawhsapna, na tuah khempeuh pen Topa in na mailam a dinga a hoihna in ah hong laisak, hong gelsak hi ci khin zo ta hi. Halleluiah. Praise the Lord. John a lian 9 a neu 3na ah Topa Jesu le a nungzuite hong vak laitakun kua mu hiam cih leh pianpih mittawpa mu ahi ve. Nungzuite in Topa Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, hih pa a mit a tawtna pen a nu a pa mawhna hiam, ama mawhna hiam, kua mawhna hiam ci ahi ve. Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, Jesu in a mit tawtna pen ama mawhna le a nu le pa mawhna hang hi lo a, ama tungah Pasian vangliatna a kilat nadingin a mit tawt hi ci. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tu laitak na mailam a ming a bing bekbek bang, a mial bikbek a bang nuntakna dinmun na hih khak leh Pasian vangliatna kimuh nading hi. Na khut khawng a zawt dakdak leh Topa khut vanglian na lamdangte na muh nading hong hi ngiat ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hih mittawpa pen a nu a pa mawhna zong hi kei. Mate, a pianpih mittaw hi laitak ciangin ama mawhna zong hi kei. Pasian vangliatna a kimuh nading hi vaw. Buaina na tuahkhak, haksatna na tuahkhak, tua mun pana zong kan den kei. Suakta nuam lua nang le nang a hanciam la, suakta thei mahmah lo, bei thei mahmah lo, veng thei mahmah lo. Tuni-in Topa vangliatna i muh nading hi ci-in a thakin kong phawksak nuam hi. Amen. Lawm aw, Topa vangliatna na muh nading hi na kici ngiat vaw, na giate hi. Topa vangliatna i muh nading hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Haksatna om lo a, gualzawhna cih ding gen ding om lo mawk ahi ve. Gal om lo a, gal ka zo hi cih pawi khamzawh nading om lo mawk ahi ve. Tuate ciangah na mai-ah a kitung kingkeng na haksatna pen na gualzawh nading hi. Na pawikham nading hi. Amen. Tua tak ciangah Pasian mite, Topa in a mizatte tampi ahi sangin ah, a nuntakna uh ah haksatna tuak khate in ah bangci gen uh a leh, haksatna ciang a thumna tautaute ko hong pia ve uh a ci ngam uh ahi ve. Bang hang? A tuak khit dinga pen mukhol thei uh ahi ve. Ei zong i Khristian i thu-um nuntakna sungah tu laitak bek a mute hi lo. Amen. Tuak khit a dingte zong mu ding hi ve. Bang hangin ah ka dam loh takte ka khamuang, ka lungnuam, ka lungkim, ka lungtai zo veve hiam cih leh, hih pumpi pen maw, khatvei takte thu-umte pen lamin na dam ding hi. Aina, nakpipi hong thupha na deih leh hih kha mah inteh. Ahi hang hih na pumpi a muat lam ding tel mahmah le cin hong deihsak kai ve. Jesu hong pai, na nuntak laitakah Jesu hong pai, mate, nang i nuntak, leitung na nuntak laitak Jesu hong pai kha ahi zenzen kei nak leh, hih leitung pumpi pen muat lel ding ahi ve, si ding ahi ve, ni thum ni li ah uihta ding ahi ve. Tua pen i manawh ciat hi. Ahi zongin a thu-um mite bangin hong lungkimsak a, bangin hong lungtaisak veve a, bangin hong khamuangsak hiam cih leh, tua khit cianga ding pen in hong khamuangsak hi zaw ahi ve. Amen. Tua khit a ding pen i muhna pen in ah bangci hong khamuangsak ahi ve. I lamet hong beisak lo hi zaw hi. Tua tak cianga tu laitak na dinmun tawh a bei ding hi zenzen lo. Amen. Lawhsapna khawng a om mah takteh, Kanaan mopawi a lawhsapna khat om ahi ve. Bang a leh, mopawi hi napi a, a lengnate a dona uh a lenggah zu bei mawk ahi ve maw. Tanute nak buai lua hi ven. An nek khat peuh i vaihawm takteh i buhsi khawng bei le kibuai mahmah hi ve. Meh bek lah A diak a i mite bang le meh bek la lemsa lo mate. Sa tampi nek phial a buh sih mah ci pian. Tawm kha dam kei leh. Gentehna KFC bang e nek takteh, pawlkhat ten a KFC tawh lungkim tan. A pawlkhat pen a buh mah a om kei leh an nia kisim lo. A KFC le bak sagih bang ngai khin. A buh sih mah a om tak ciang an nia kisim pan. Ana. Tanute nak buai lua ahi ve. Ei zong meh khawng um dingin an um kei le kibuai. An um dingin meh um kei le kibuai mahmah ahi ve. Kilawhsam mahmah tua munah. Huan pak ding ci leng la min pak lo ding mate. A bang cih ding, koih lei thei leh mawh kawh hi ke. Kanaan mopawi lawhsapna pen Topa Jesu nasepna, na lamdang bawlna a kipat nading na hi mawk hi. Na innkuan sungah tu laitak na lawhsapna pen Jesu khut mah na muhna hi ding hi. Hih tengah lawhsam uh Jesu nungngiatin Jesu kiangah amah pen a sem thei pa ahih lam tel mahmah ih tak ciangah va pai vingvengin Topa Jesu kiang va gen ahi ve. Nang zong na lawhsap takteh mi khawng koko kenla, vangik puagim mite aw ci-a hong kun ngeungeu mate. Hong pai un kei kiangah. Hong pai ve vua. Hong puak ve, keimah in lungsim tawldamna hong pia ning a cipa Jesu kiangah zuan ding hi hang. Amen. Jesu kiangah kiko khin ta. Ahi hang ka hun tung nai kei ci phot. Ahi hang kiko khin limlim. Na thu a tun khin nak leh a kisep hun hong tung lel ding ahi ve. Jesu na hun a tun takteh sem lel in. Tui lenggahzu suaksak in, a masa a kum tampi a kibilte sanga limzaw ci lai zen maw ka hi ve. Na nuntakna pen maw, tu laitak lawhsapna kisam mahmahna, Jesu khut ma na muh takteh a lui-a na senpi mahmah sang hong hoihzaw lai ding, hong limzaw lai ding hi. Amen. Halleluiah. Tu laitak dam lo zawngkhal ke. Phamawh lo. Ka dam ni takteh nidanga ka dam lai sang hatzaw lai ding ka upna hi ve. Amen. Tua ahih manin ute naute, hih tengah Kanaan mopawi ah lenggah tui bei kei leh tui panin lenggah suak hi cih om thei dia? Om thei lo ding hi mawk ahi ve. Tua ciah tu laitak na haksatna pen Pasian vangliatna na muh nading hi ve aw. Jesu mahmah in ci ahi ve maw? Pasian vangliatna a kimuh nading hi. Amen. Tua ahih manin ute naute tuni-in i kigen nopin, na tuahkhak thu mate, na phutkhak thu, tu laitakah na dinmun nuntakna ah lawhsam mahmah na hih leh zong Topa in eite a dingin a hoih lamin geelna nei hi cih pen i phawk ding kong deihsak hi. Na lungsim puakzia, na ngaihsutna mahmah pen khel dingin bangci ding? Aw, tua dam lohna, sum senpi lohna, nasep senpi lohna, zu-en senpi lohna cih khawng bek mumu lo dingin, aw, na muhna na laih ding pen, na muhdan na laih ding pen bangci, aw, hih pen Pasian vangliatna ka muh nading hi ci thei ta ding na hi ve. Amen. A zumte mahmah zong na cih leh na thungetsak ding nangawn na thadah ding ahi ve. Zum nasemte khawng na ngaihsut phetan na hehsuak pong ding hi mawk ahi ve. Lawmlawm khawng phun nuam pong ding e. Mate, tuate ciang na muhdan laih ding e. Na muhdan khel ngiat ding e. Halleluiah. Pasian tate pen muhdan kilamdang ding hi ngiat mawk ahi ve. Amen. Tuate ciang bangci, aw, hih pen Pasian vangliatna ka muh nading ahi ve maw, na ci lecin maw, na muhdan na khel thei lecin, na nuih zawh loh nadingah nui zo ding na hi ve. Na lungdam zawh loh nadingah lungdam zo ding na hi ve. Kha Siangtho in hopih ta hen. Tua sung ka upcip sunga teng, ni nga ni khawng sia teng ka vak kik uh leh tampi ka muh thak zong om in ah, naupangte zong na khang man ke uh mate. Thupha tampi sang ka laisa hi kikal hi ciacia pha man. Pa Thangpute na bang ka va hawh uh leh, dam lo uh eh tak ciang ua ka va pai pak uh leh, siamnu bangin na tung khin in ah, a nu sawl ahi lo, a nu tun ma, a nu hong suah ma a, a man sia teng tuihai khat tang suah se hi ve. A nu nong suah sawm tak cianga tanu nong suah khin ta. Ko tui dawn khin ta. Oi, te khong. Zan mak nap toltol kapkap lai hi lo maw le ka cih leh tui khong suak keukeu uh hi ziau maw ka hi ve. Tua ciang mun dang a pai leuleu. Naupangte tuang la sin aw tua tua ka cih sin le thei un ah leng keukeu ka lawi sai tua kikal. Thupha nak san siang e. Kei dam lo in a maw i cih sang tua khong mu lehang kei i lungdam nading tamzaw i, i teci pan nading khong tamzaw i ve. Ka vak veve na sung uah ka cycle pen ka lakkhiat le ka koih tak ciang ua a mun nuam lo mun nuam a suk a tona mate ka nan ding takte khat veve nang zo lo dekdek lai kai ve. A tua khong gen ding ci leng bel hong gen nong pan leng kong gen kawmkawm a kei khasia mai ding e. Ai na, no zong khual lo ding ina ci khong om se ding hi ve. Kivei lua e a ki-it lua. Tuate ciangin na muh pen laih thei sawm ding. Amen. Halleluiah. Na muh dan khel ngiat in. Halleluiah. Nupate khong na tutkhop uh leh i muh dan kikhelsak ni na kici vo. Tua lote nong, tua lote nong lawm aw na muh dan khel ta in na kici vo na giate kiangah. Tua hi mawk hi. Pasian vangliatna i muh nading hi. Innkuan khawngah maw nek ding om lo takteh nang pa mahmah nasep gina lo zong hanciam nuam lo na cih leh khat zong amah le amah zong a kitelsa hi na mate. Cih kul lo a dimsa hi ve. Lawm lawm a kici nuam a kihawm thawh khin ta hi. Tua teng na butsuk tak cianga bel dim lua hi ta hi ve. Pau loh dingpi pau, sep loh dingpi kisem kha thei. Na zi zong tua bangmah i cih khak le lawmlawm. Ta nih le thum bang nei ta a tu dong mah a koi ci dan nimnum mai i cih le bel ei gen lo a zong amah a lemah a kihawmthawhna tampi hi sunga mihing pen ki-om ahi ve. Kha Siangtho hopih ta hen. Tuate pana ka laisai nang i nauteng tawh na nak buai mahmah dinga maw khawng ci lehang i zite maitai zaw leh kilawm kha i num ing. Ai a guai. I nauteng tawh hong kithawi nopna uh tawh kikhawm ding puan da. Zania ten sa sitset tuni kitehteh inah senpi nai lo lai tak cianga papite pen kiheh ta ina. Heh ta samu bawl nuam lai, muksan za nuh nuam lai. Tulaitak muksan za minthang bang a ta i lei kha hia, mahsuh lipstick ai na. Cih khawng na nei uh hia guai. Hi inah a tuamtuam tam lo mahmah in. Lawmlawm daldal i cih tak cianga bel biakinn i tun nading pen zekai semsem hi ta ai ve. Tua ahih maninah i kampau i muh dante laih thei lehang inah tampi i nuntakna sungah i pau loh dingpi hong pausak lo a, mate, inah i gen loh dingpi i gen nading mun paninah hong na kem gige ahih lam zong phawk ni cih hong deihsak ing ei. Tua ahih maninah hih pen thu khatna hi inah Kanaan mopawi ah tui panin lenggah zu suak hi a kicih theih nadingin lawhsapna khat tung hi. Nang zong na nuntakna lawhsapna khat, aw, hih zahta in ka tuak na cih khak zenzen leh tua mun mah panin, aw, Pasian vangliatna innkuan in, aw, i an ding, i an nek ding om lo maw? Cidam gige nasep ding, aw, tu laitak senpi ngiat lo mate innkuan. Malaysia om gige hi napi a hih zah haksa lai mate. Aw Topa nang lo a nang hong kisik in ci a, Topa Jehovah Jireh Pasian hong kisik Pasian na muhna uh hih nading khawngin teci ngen ngiat ding na hi ve. Amen. Kong muh zong thadah uital khawng ci lo ding e maw? Na pasal nasep khawngah thadah takpi le zong sawlsawl lecin hong ut tuan lo ding ahih tak cianga, ko zong ka hihna ciang khat uh nei sese ina mate, pasal ten zong na um bilbel se ina. Tua ahih tak cianga tua tengah kitapzan nadinga koi a na lamdang bawl theipa, a khel theipa Jesu khephung na zuanzuan lecin tua mun pen miracle a lamdang a pian nading mun ahi ve. Halleluiah. Na lamdang Pasian vangliatna i cih khawng maw, cina dam kei na, a bilngawng in tua khuang za in a mittaw in tuate zong hi mah, Tua bek hi lo hi. Na innkuan sung khawngah kithumang zo loin na kithutuah diamdiam kikna khawng uh na lamdang hi mawk lo hiam? Mate. Tua ahih maninah tuate khawng zong i lunggulh theih ding nakpi takinah a kideihsak hi hang. Topa Jesu le nungzuite mah Galilee tuipi tungah khual hong zin laitak uh Jesu pen bang ci a leh gunkuang tungah ihmu hithiat ahi ve maw? Tua hun laitaka bang hong tung? Huihpi hong nung, tuihual hong kilok ziahziah. Peter-te, nungzuite, a neu tung uh a kipan uh a gun tungah, tuipi tungah khualzin a, tuipi tungah ngasate man a, ngasate pia a a kivakte, a siam mahmah, buaih bang pia ding hi lehang PhD buaih a kipia dingte hi mawk ahi ve. Thuap nih thuap thum bang amau dinmun tawh kituakah a ngah dingte hi. Ahi hang tuate in ah tua a haksatna uh, tua a beidonna uh pan a honkhia zo nawn lo ahi ve. Jesu tawh tonkhawm gige, Jesu tawh omkhawm gige, huihpi le tuihual thuak veve uh ahi ve. I Khristian nuntakna ah thu ngenngen napi a haksatna om thei lo ding khawng sakha mawkmawk kei aw. Kha Siangtho in hopih ta hen. Pia khiakhia hi in ah a senpi den ding khawng kisa mawkmawk thei khat veve takteh. Tua bang i lamet luat tak ciangah i senpi loh takteh kithuak siam lo, kipua siam lo, kitel zo loin Pasian nangawn kimawhsak nuam ahi ve. Maw? Tuate ciangah i Khristian nuntakna, i thu-um nuntakna sungah, i nisim nuntaknate ah Jesu tawh na tonkhop kawm ma haksatna thuak kha ding na hi ve. Pasian mai na zon kawm ma na thanem mahmah hun khawng zong om kha mai ding hi. Ahi na, nute hong dong leng, hih tengah na lam khempeuh uh, khut na lam khempeuh na tha ngah den na hi na leh, hih peuhmah lo na hi ve. Ahi na, tha ngah vet lo hun, i sungah bangmah a om loh hun khawng zong khat veivei om thei lua ahi ve. Ahi hang biakinn tung lo maw leh, Pasian mai kilui lo maw leh, kilui mah e, tung limlim mah. Na tun loh sang tua pen na tun hong hoih zaw thamtham ahi ve. Tua tengah na khut nunglap na lap loh sanga amah a kuang a kidawh hi, nunglap limlim pen a manpha hi khin ta ahi ve. Tua kawmpipi mah thu ngen kap ngaungau, khitui naptui tawh kidimpi mah a, Topa aw ci ngaungau a, a kilamdang thei nai mahmah lo honkhat. Na tuak veve honkhat om kha ding hi. Nungzuite zong Jesu tawh tonkhawm gige, Jesu tawh omkhawm gige a haksatna tuak uh, a si dekdek uh hi zen ahi ve. Pasian in bang ci eite, haksatna hong tuaksak lo ding a ci na, ci peuhmah lo hi. Haksatna hong tuaksak ding, hong tuaksak lo ding ci peuh. Haksatna sungah bang ci, hong ompih ding ci ahi ve. Amen. Haksatna sungah hong ompih ding le hong zawhpih ding pen i Topa Pasian ahi ve. Tuaitak man, tuaitak ciangin ah thungetna hat man khawnga kidal ding sa peuhmah kei aw. Na piakkhiat hat man khawnga bangmah tuak lo ding kisak kei aw. Tua bangah i kihilh luat takteh, tua dan lam hong tam luat a, tua dan lamah tha i kipiak luat takteh, i tuak khak tak ciangah lei kisatna i ve. Tua ahih manin na phawk khak dingah, i neu lai bang mate nidang i siate nong gen mah uh e maw, amau zong Pasian in ah amau maipha amau na zong zong in ah ahihna bang tawh na pai uh takpi uh tak ciang uh a, a kikhel uh takteh lapsangna ngah hi mah. Ai a haksatna thuakte uh teci tampi tua kikal ah za nawn lo i tak cia, piangthak khin leng ei zong a hau kei ding, a cidam kei ding, a thahat kei ding khong kisa mawkmawk thei ve khat ve cianga. Ko pastor-te zong lawhcinna cih pen maw, nung inn ah zong cell group a gen ing in ah, nungkal sawnin Pasian nasem mite lawhcinna cih pen taih inn le mawtawte khawng hi lo ahi ve. Jesu honpa gumpan a sang nai lo khatin hong san le ka lawhcinna lian pen uh ahi ve. Amen. Bang hang a hia? Tua taih inn cih thadah leitung bup sanga Pasian in manpha a sak zawk kha nuntakna khat hi mawk hi ven. Halleluiah. Ka nat takteh tua khong lum ngaingai mai kai ve. Mate. Topa thupha tawh lockdown sungin ah inn lamah ka inn khan nih, master room nih na lam kai ve ua. Ka pi tun tua a om hi inah, ka den khawng Kawlpi dungah pai unla a hoih penpen, sofa a hoih penpen na deih pen uh teng un ci-a, hih teng mah pana ne ngam lo, dawn ngam lo a mate a kivaihawm kei in. Tua khawng khatvei takteh teci pang gen ding ka hiam ka cih takteh, tua pen gentehna kong gen pak hi inah, suak lo mawk ahi ve. Bang hang ei a, Pasian nasemte ka lawhcinna uh kong gen ding uh leh mate, lawhcinna ci-a teci kong pan ding uh pen ta inn mawtawte hi lo ahi ve. Mi khat in tu kalin, tu kha in gupngah kitel hi. Tua munah lungdamna thu ka va gen thei hi cih pen genhuai zaw na hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Bang hang ei a, tua ta inn mawtaw i cihte ni khat ni tak ciangah a peimang ding ahi. Zan mang lel ding ahi ve. Ta inn tha sangpi teng tul tampi a, a kilamte zong vut le vai suak thei lel ding. En USA ah Kawlgam a te uh song Smile te i dollar million 16 a a lei uh California State a inn pen na sia sa luai ve maw. Mihau mahmah millionaire te bekin a lei zawh ahi ve. Nunga sang pen Singapore sang hoih ci-a tak ciangah Bukit Timah a cih lam review ka bawl leh a inn uh pawlkhat mu ka hi ve. Taih khan bekbek pen dollar million 33 sa zen uh ahi ve. Leitung a maw, gam neu kiukeu, taih khan ahi ve tua pen. Sang hoih mahmah, sang namkim om cihna. Sum le pai tawh lungkim ding ci lehang leitungah lungkim nading na zonzon a mu ngei lo ding hi teh. Tua hi tak ciangin ah ute naute, eite in ah i zon pen Jesu ahi ding nakpi takin thupi hi. Kha Siangtho hopih ta hen. Tua hi tak ciang Pasian na ka sepkhakna ah, aw, ka nuntak sungah Topa adingin ka kipiakkhiat cih pen hampha ka kisakna, ka dam loh takteh khang semsem ahi ve. Lian semsem. Nang zong tua bangmah in na nuntak sungin Topa adingin na sepkhakte, na zi na pasal adingin, na nu na pa adingin thupha na suakkhakte angtang mahmah inla Pasian min phat in. Amen. Tua hi in, tengah gensuk kik ni in ah, Jesu tawh tonkhawm gige huihpi a thuak nungzuite, lam khat panin gen leng bel Jesu ihmusak uh hi, a kigen pahpah hi mah ahi ve maw. Tunin ken view khat ah kong piak nop in, Jesu zong gunkuang tungah tuang ihmu hithiat, upna neu mite aw zong ci mah ahi ve. Nang zong na nuntakna ah, aw, kei biakinn hi zahta pai a, kipiakhia a, ka pasal ading thu ngenngen, ka zi ading thu ngenngen, ka tate ka u ka nau adinga piakhiakhia ing a, bang hang hih teng thuak ka hiam? Bang hang hih teng thuak ka zezen ka hiam? Bang hang khawng na cih leh tunin ci nawn ken. Aw, Topa maipha zonga piakhia ing a, kalsuan ing a, hih teng ka thuak veve lai pen Topa vangliatna ka muh nai lohnate ka muh nading hi zaw hi ci-in ah na muhna a khel thei dingin Topa'n thupha hong pia hen. Cina a damsakna nungzuite in mu uh ahi ve. Dawi a hawlkhiatna nungzuite in mu uh ahi ve. Thei uh ahi ve. Huihpi le tuihual hong kilok takteh, si dektak ung Topa aw, kote si leng hong deih na hiam a cih uh tak ciangin, Jesu hong phot uh tak ciangin, Jesu hong tho in ah huihpi le tuihualte thu hong pia ahi ve. Nungzuite in bang ci? Lamdang a sak mahmah uh. Jesu in thu a piak takteh, huihpite aw nung nawn kei un, tuihualte aw kilok nawn kei un cih thu a piak takteh, a muh nai loh uh huihpi le tuihual nangawn in a thu mang hi zen cih pen nungzuite in tua mun a mu pan mawk hi. Amen. Tua tak ciangin a lamdang deuh haksatna, a gol deuh khawng na tuak leh na muh nai loh Pasian vangliatna na muh nading hi zaw hi. Amen. Aina, cina damsakna mu khin ta, dawi hawlkhia mu khin ta, a muh nai loh uh tuipi tung khualzinna aw, huihpi le tuihualte nangawn a daisak, a thu a mang hi zen ve. Pasian hihna pen tel semsem uh ahi ve. Tua ahih manin i tuahkhak buainate in Pasian hong itna le Pasian hih theihna hong telsak semsem ding hi. Israel mite Egypt gam pan a paikhiat nading uh Amau i haksat mahmahna, a phal het lo, a lungtang khauh bilbel pen kua leh Faro kumpipa. A lungtang khauhsakpa zong kua leh Pasian ahi ve. Pasian in a lungtang khauhsak in, tua a lungtang khauh sunga hong paikhiasak ning ci zel, ci zel, ci zel khan toto in, tua sunga gimna bangzah tung a leh gimna nam 10 tum ahi ve. Egypt gam sungah gimna nam 10 tungin, tua gimna nam 10 sung pana a mite Topan honkhia. Ahi hang amau haksatna a phal lo, a mualpi uh mate, a daltan pen kua? Faro ahi ve. Egypt gam pana paikhiasak nuam ngiat lo, phal ngiat lo. 10 vei bang a thu hong paisak mah ning a cihna tia kikhanto, kikhanto, kikhanto. Ahi hang tua sung mah Israel mite in Topa vangliatna mu toto, mu to, mu to mawk ahi ve. Amen. Tua teng om kei zen leh i Pasian in hong honkhia ci ziau dinga, aw, a teci lianin tua mun pan, tua mun pan a cih ding uh om kha lo mai ding hi. Nang zong tuni-a mi a bang kei ve aw, kei a pen tuam phadeuh ve hong bawk nei nai vaw na cih leh na teci pan ding tam mahmah hi cih lam phawk ta in. Amen. Egypt gam pan paikhia in, a paina uh mai-ah Topa mah na tonpih ahi ve. A paina mai mah uah bang hong tuak ua leh San Tuipi, mihing tha tawh kantan zawh loh ding San Tuipi tuak leuleu hi Israel mite. Nak lauh luau kisa, a nung uh pan uh a la Faro galkapten delh. Tua tak ciangah bang ci? A makaipa uh Moses pen denlup sawm zen uh ahi ve. Topa thupha tawh kidenlup sawm nai kei na hampha dan hi ve mate. A makaipa uh denlup sawm hi. Bang hang? A nung pan uh a la Faro galkapten delh ta a that dinga, a mai uh la San Tuipi mihing tha tawh kantan zawh ding hi lo. A vai uh a maban uh bing cih taka bing kei. Ahi hang tua San Tuipi a omna mun mah ah Pasian in San Tuipi khenkham a, tua San Tuipi lak a khenkhamna mun panin leikeu tawnin gunpi laizangah Israel mite tuipi laizangah lam tawnin ah, lam siau in ah a gal khat kah hi cih teci pen tua mun bek mah om mawk ahi ve. A mun dangah om lo. Tua mun mah ah tui nasiatakin a luan ziahziahna, mihing tha tawh pai zo nawn kei ni, a hi zo nawn kei a cihna mun mah uah Pasian in na lamdang bawl in lamkeu tawna a paisakna mun teci pen tua mun bek mah ngah hi ve. Amen. Tua ahih manin hi kei deuh ve aw, haksa deuh ve aw, kibang kei na cih deuhna te ah maw, a lamdang deuh Topa in hong koihsak hi. David kumpipa, kumpi a suah ma-a gam sungah humpinelkai kamte sung pan, vompite kamte sung panin Pasian in a tuute honkhiasak zo ahi ve. Ang kuaman mu lo. Israel mite, Filistia mite hong kido takteh mual khat le mual khat dinga om tuak uh a hong kito takteh Goliath ot cih taka awng ahi ve. Goliath in Israel mite tawng ziahziah, to ziahziah, awng ziahziah. A kingap a kimuang mi khat hong pai un hi kei maw. Israel mi galkapte lau lua ling kelkel hi mawk ahi ve. David pen a ute an puakah a paipa, om thei lo. A tomin gen ni, Saul kumpipa kiangah khuan ngenin hong phal takteh Topa min tawh kuanin Goliath mai-ah ding ahi ve. Amah sangah a gol zaw thamtham Goliath mai-ah ding ciuciu lel hi. A gol mahmah, a lian mahmah. Goliath in bangci ciamnuih bawl lel. Nang naupang no khat ngap lua hi zen ahih tak ciangah, cihtham sa lo ahih tak ciangah, hehpihhuai sa lo ahih tak ciangah kileh kik o. Hih tengah bang hih ding hong pai na hiam? Neu sa lua. Ahi hang a mai-ah bangzah ta in Goliath gol ta phial leh David in pang lel ahi ve. Ding lel. Topa min tawh kuan. Nohsoh ngiat lo. Nungkik ngiat lo. Halleluiah. Ding ciuciu. A gol mahmah. Goliath a mai-ah dingin Topa min tawh upna tawh hong zosak ding hi, aman hong pia ding hi. Humpite kam sung panin, vompite kam sung panin ka tuute hong honkhiasak zo pah ci-a Topa min tawh a kuan David pen Goliath mai-ah bangzah tan golta phial mah le hong ding tiuteu in, a suangtang a khut sunga a om a thal, mate, a saling hong pei, hong pei, hong pei in hong kap le ahi thei lo dingpi Goliath thal puk lo in mai puk hi zen ahi. Tua hi tak cianga Israel gamah a minthan tua banga om nai lo David kumpipa bang hanga minthan cih taka tua munah Saul sangin kiphat zaw hiam cih leh, mi mawkmawk a ding hi lo. Gol cih taka a gol, Israel galkap bupin lauh cih taka a lauh uh Goliath, mite kuamah a tua Goliath mai-ah a din ngam lohna pa mai-ah amah dingin hong zawh takteh kuaman a ngah ngei nai loh minthanna, pahtawina ngah mawk hi. Ute naute, na haksatna gol semsem, na thupha ding zong limci semsem cihna hi. Amen. Tua hi tak cianga bangzah tan haksa ta phial mah leh, aw, hihte Topa, na vangliatna ka muh nading hi zaw, kipak takin a ci thei dingin thu-um mite Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Kei deuh tak ciang ka nasepna uh hong kituam boih ci nawn ken. Gol semsem, lian semsem hi lel hi. Amen. Tua sungah Topa upna tawh na kalsuan ding hi teh. Aw, hih khempeuh Topa vangliatna, Topa i nasepna a lamdangte ka muh nading hi lo hiam? Aw, hih bangte phun nawn kei ning ei, thum nawn kei ning ei, tau nawn kei ning ei. Aw, lian semsem, ka thupha ding zong gol semsem a ci ngam dingin mimal khat kim Topa in thupha hong pia ta hen. Goliath bangzah tan gol ta phial mah leh David in ah a mai-ah yinsai in, a mai-ah va pai ngiat in ah, Topa min tawh upna tawh lametna tawh kuan in ah a va do mah bangin nang zong na mai-ah om bangbang phun lel in. Halleluiah. Halleluiah. Na lauh le bel na galpa in na lauh le bel hong naksuk nup lua hi lian ahi ve. Hong lausak semsem, hong lunghimawhsak semsem. Tulaitak bang Topa thupha tawh zuan kileng ziahziah mate. Ko nunga kimpite ka va khak uh leh hon khat a leng ding tam cih taka tam. Suitcase bang, suitcase bekbek pen 20, 30 ding bang pha zihziah ahi ve, kigual zihziah. Australia leng ding. Mun tuamtuam. Tua bang khawng i muh tak ciang, aw, kei he koi banga le cih khawng mate. Omsak ngiat lo ding hi. Halleluiah. Lungngaih sawm le hang. Ko bang siapa tawh kigen, hih teng mun khawnga mate i lawm masate nunga zong share kei un a, comment het keng in, patungin comment ken. US tun zong kum 9 bang ci kei uh hia le. Kum 7 ci maw, kum 9 bang kici kei, amau na ki-comment kei uh hi na. Ua zuan zum mai-a ka va khak kei te uh. Hong kiphawk, kiphawk sin hi a ngei maw ci kikah kei. Kum 1 khit ciang kiho zo nawn lo. Hi le uh. Sap theih dandan om le vaihawm ni maw ci a bangmah om kei. Ei buai tek a kibuai hi. Mate. Ei mah hi tek a kinawt hi le. Tua tak ciangah ute naute aw, maw, hi na, mi ciangah leng kei ciang ci nawn peuhmah kei aw. Topa hoihna na muh nading hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi ciangah upna tawh pulakin dam ziau, kei ciangah dam lo khawng ci kei aw. Pasian vangliatna na muh nading hi. A dam thei ngiat lo pawl mate. A senpi thei ngiat lo pawl, mavang thei ngiat lo. Awsi khawng a lai khiakhia, mi khat vei nih vei khia in ngah in, ei giat vei kua vei bang hi kei ta. Kha Siangtho hopih ta hen. Lungkia ken. Lungkia ken. Lungneu peuhmah ken. Hong leng tam semsem le bel i lunghimawhna lian kei ahi ve. I muhna an zo ahih tak cianga mimal thungetnate bang gamlo kala no na lai inah mate, siapa inah hong post in, tua teng lai inah nung pin nung bawl kik diam ci a ka bawlbawl leh nau tua zah a phak ma, a phak ma in leng ding cih tawh, a sang kah theih ma cih tawh, tua theih ma, tua hih ma, tu kum bei ma, ka bawlbawl leh ka lung bang lengsak zo zezen uh teh. A leng khat om lei vekpi a leng nuam ngeingai, nuam mah hang e. Mate, tuate tung khawngah nong kingak leh na lungkia baih mahmah ding hi a ci hi hang e. Maw, tuate cianga nanga senpi vet lo. Gentehna tulaitak bang Siahaute amau A zum uh a maban a zom toto in ah lauakah ciang phih khin ta hi ve. Tua khawng tawh nang a kituat dingin ko zong amau na khat pek a khawng na cih leh maw, na tha nem ding hi lel ahi ve. Ahi na. Tua tak cianga maw, nang a dingah na haksatna bang ahi tam? A lian mahmah pen i cina le la zuen ngah thei lo. Ei nungang tung teng tung kawma na liai tawmcik khawng bek hi na. Ei sanga zong ngap zaw pian lai, an zong hai zaw lai in zuen kat khawng ngah vei mang. A koi ci bang. Piang sei o. Lem vet o ci dan a ute. Ute naute, Topan Malaysia hong koih lai le zong a khutma tampi muh ding om lai hi ding vaw. Ei bel leng nuai, i muh le zong USA e. Ahi a. Aussie khawng a zong hi thei lai lua. Nang zong na hih dingte na hanciam kei ding maw? Hi mah, na lungkiasak tuan peuhmah lo ding. Amen. Tua lawhsapna mun a kicihna pen mun mah Jesu khutma kimu hamtang hi, sanggam aw. Thanem kei in. Abraham Lincoln in a bang ci hiam cih leh a nuntak lai-in ah, na haksatna mualcia bang a phak leh kihta peuhmah ken. A dawnna tun dong na kahto ding hi ci hi ve. Ei bel i mai-ah om leh ngap lo pian pai tak ciang a leh kipan vet dah ni ci hi ve. Kipan vet lo i tak ciang a dawn tung ngei lo. Ahi a guai. Mi nupna tawh pulak leh hi zong mahmah sam dia maw? Ci kei maw? Mi awng ziahziah piang thei mahmah kei, a dot hua mawkna hi ci. Min pulak ziahziah, upna tawh kalsuan ziahziah, ei kizo ngiat lo i tak ciang ahi ding mah hi ve. Mate, tua ahih manin ah tua mual dawn tungah kahto a, a dawn i tun takteh na kahto na sa teng en lecin etlawm mahmah ding ahi ve. Tai khuakhangah kahto lehang, Sukhen tan khawngah a dawn i tun tak cianga Kawlpi khawng en lehang etlawm mahmah ahi ve. Ahi hang a sungah va pai lehang en a, a hoihna kithei lo ahi ve maw? A dawn a kahto to, kahto to, kahto to in haksa pi a kahto in, a dawn i tun tak ciang en lehang etlawm lua om dimdiam ka lai se. Nang zong tua bang hun tung nget ding hi. Amen. Amen. David bangin ah na mai-ah Goliath hong din venvan le zong lau ken. Tuni pen tua thang pia ngiat nuam hi ngei ute naute. Maw, lungkia ngiat lo ding ei pen. Thanem ngiat lo ding. Lamet beisak ngiat lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua haksatna i cihna mun mah ah Pasian vangliatna kimu hamtang. Tuate ciang Pasian geel ahi ve. Ama vangliatna, ama hoihna, ama nasepna lamdang na muh ngiat nading ahi ve. Na tapa ading khitui luangluang, na tanu ading khitui luangluang kikhel thei nai lo. Kum 1 a kikhel ziaute sang kum 10 hong kikhel takte na lungdamna nak liat lua mahmah ding ahi ve. Pasian na muanna, Topan seplah nei lo ahih lam cih nang pen bel mi a tawh kiteh lo a na sungah tel lela ding hi mawk na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na thu hilh lecin zong ngai nuam lo leh taimangte khawng zong thu ngetsak veve, lungkia peuhmah ken. Amen. Tua mun mah Topan teci pia ngiat ding hi. Praise the Lord. Tua ci ngiat hi mah hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in i tuak haksatnate nekkhawm zom lai manin ah tampi zom to nawn kei ni. Maw, lian semsem, i thupha ding zong gol semsem ahih lamte phawk kawmin thasan ni ci-in ah tha a kipia nuam i hi hi. Tunin na mai-ah bang tuak na hiam? Na mai-ah bang om hiam? Sum pen khatvei takteh sum zon khawng nong kihanciam mahmah zong kitawlnga ngam lo mate. Hi-in ah Topa thupha tawh i pawlpi ah boss i neih teng bel biakinn hong tung kim un lungdam huai mahmah hi ve. Amen. Hau semsem, Pasian it semsem ahi a. Tua ding pen nakpi tak thupi. Hi-in ah Pa Kham Pu zong an sai-ah pai lehang manlah mahmah. Nung ka pai uh leh zong Topan thupha pia in ah, ka pai cih la bel, lala sup khat hong taih ning a cih hi-in ah, Sia Sumte tawh ka va pai uh leh thu ka nget khit uh takteh a vek a hong taih ahi ve. Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Pasian it ngaungau ding i hauh leh zong Topa tawh kinai ngiat ding. Nasep hau semsem, Pasian tawh kinai semsem i ngiat ding. Ihmu man lo a biakinn hong pai tantan khawng uh pen a thupi ahi ve. A kimawk phat hi lo mate. Hi-in ah ahi ngiat. Tua ding hi ngiat hi hang. Sum i cih pen maw, dam kei lehang bei ziau hi ei. 1000, kha 1 sung ne ngam vet lo i kholte ta pen ni khat nai khat sunga phek sa ziau thei mawk ahi ve. Kha Siangtho hopih ta hen. Tuate ciang na damna khawng nui siusiau ding, maitai siusiau ding. Amen. OT bang sem kek va kuan kankan in ah, sikhan pai in bei ziau. Tua bang dinmun panin ah, tua bang dinmun panin Topa mah a lemen ding ngaute koi, la khat tawmcik khat minute 5 khawng sa khawm ni in ah, lungdamna ko khawm ni in, tuate siapa nong zom to hen aw mate. Music te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zaw lian semsem, lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Khualzinna hi leitung, khualzinna hi leitung, lamsuk lamto a, khua ulte nul zelin, khituite nul zel maw. Khuavak sung na pai a, khuamial na nawk zong, aman nang hong ompih, aman nang hong it veve. Upna tawh mukhol ni e. Music te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, tawng pek pan kong sapna nong za hi. Kuamah lawn nop lo, kuamah lawn nop ngei lo, mi phakte na lawn, suang tawh den ding numei, a mawhna na maisa. Meigong nu sumpiakna, meigong nu sumpiakna, manpha na sa hi. A paktat numeinu, na khe pek na namsak hi. Music te, music te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, sim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Ciktui bang ka ngei lo, halleluiah. Ciktui bang ka ngei lo, kei nong itna hi. Guntui bang a luang den, nong hehpihna hi. A lian pen gupkhiatna, a lian pen gupkhiatna, kei nong ngah. A sang pen Pasian in, halleluiah. A sang pen Pasian in, a niam pente nong. Na gei-ah na lawm na kawi phei in la sa khawm ni. Music te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Music te tumin, music te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. I Khutte lam khawm lai ni e, music te, music te tum in hong phat ni. Khutte lam in hong phat ni. Khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong zai. Khatvei lai music te, music te tum in hong phat ning. Khutte lam in hong phat ning. Khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong zai. Lungsim tawng pek pan, lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Pulak khawm ni, lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi, khat, nih, thum. Lungsim tawng pek panin kong sapna nong za hi. Khut bengin hong khawm ziahziah ni. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, halleluiah. Oh, amen. Lungdam hang ei, siapa in ah hun om laite a kisam bang makaih to hen aw le. Khut bengna tawh muak ziahziah ni ei guai. Nai 1 le lang hi pan ei, tu kik ni ei. Hi ding maw? Thupha i sang kim.